Oui. Mbola tsara Madagascar. Mbola tsara voaka malagasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ampamarignana, ampamasignana, ilazako ny anty ny marigny. Manangatangana za ho an'ny voaka malagasy. Eto zay lo agnazava agnaboaka ino marigny problème misy amin'ity Madagasikara ty. Voalohany tompoko lahy sy tompoko vavy. Oka aloha ho an'ny anareo influenceur jiaby ro milaza tsisy raha tsy hainareo taonareo Madagasikara. Rahalahy, ranabavy, atsika andafy aty ny mamotiky Madagasikara. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Voalohany ilazako ny marigny, za lo miangavy ho an'ny diaspora jiaby aty en France, La Réunion, raha vagnanareo diaspora nareo iva io tsisy raha marigny. Pamitaka, pavandy. Ino nilazako an'izay, zay volagna ny marigny eto. Voaka malagasy, ka za mety mitandregny volagna diaspora ty andafy, na zay mpivolagna Facebook ty, fa zay jiaby échec andafy aty. Nina tonga zany volagna zay niany ty? Parce que nahita namagna zay, misy rahalahy baka La Réunion, milaza hoe, bon, za naveto ny kahigna. Ny alako asanaka, za retraité, ny alako asanaka, za me touche 2300 euros à La Réunion. Ah non, prendre zay comme un bête, comme un con. Hein? Azo vulu, iala asanani, angala risque de sa vie. Hein? Na dia retraite zay aza. Matono mbola miasa mbuti champi vola. 2300 euros ve par mois ni alanga. Ande pour Madagascar. Ande ngavitru Madagascar soi-disant. Zama ul bête. Etu misul bête etu. Bakayo, l'homme d'affaires. Si l'homme d'affaires qui est culture meno vola. Pourquoi non kainga? Parce que anon isani influenceur en Facebook ti mareska areanul marmaru soi-disant ze baka zigny a izigny. Eto za magnambara ho an'ny mpanao politiky, ho an'ny voaka malagasy, tandrignesana ro tsara rambara. Zay jiaby ty mody sary mivolagna en Facebook io, zay jiaby échec. Mitady toeragna aby zay jiaby io, vandy o tsy mitady toeragna, o tsy mitady nino. Nagnino anao tsy niala asanao, hein? Tam problème jiaby nandalo tam ZNZ. Igny fitiavagna tandrazagna. Na anao tsy niala asanao, ny antianao ka iny l'homme d'affaires, anao soi-disant, za navy zany ka iny l'homme d'affaires. Oui, d'accord. Ekenay. Fa tsisy l'homme d'affaires qui acule de Madagascar tompoko gratuitement. Zay kazariana ro jery eto. Bako ho antsika jiaby, ho antsako ZNZ, bon, impaka Madagascar, ho an'ny manonga ZNZ, ho an'ny influenceur à Paris, tsako ro jiaby, tsako Belgique, tout ça. Atsika jiaby no mamono Madagascar io. Satria ino raha mandalo. Ny anty, atsika vola bravo président Mikael. Atsika jiaby mitady place. Ino ny alatsika ta Madagascar. Andi tady diatsika. Vola ny alatsika ta Madagascar. Itatsika mbarbanyaka Madagascar vola mandemare. Mutsar manao bravo président Mikael. Karana totsika tamin'ny Andry Rajoelina teo. Bravo président Andry Rajoelina tsy nazy place ni contre Andry Rajoelina. Ary zo ty koa nagnino anareo bety abro. Hein? Anareo diaspora ho anareo nilatra tsako ta Marseille, nilatra tsako ta Toulon, nilatra tsako ta ia, nilatra Paris. Anareo ndraiky betinareo. Ino raha tadiavinareo? Tsy Andry Rajoelina niala. Ni commence président Mikael anareo jiaby nagnano ok nangigny. Lerana atsika tsy nazy place. Atsika jiaby zo miady azovi président Mikael. Karana atao tsy tamin'ny Andry Rajoelina. Olo jiaby diaspora jiaby ta fotoana Andry Rajoelina. Au départ atsika jiaby Andry Rajoelina. Nanao Andry Rajoelina atsika. Fa tsy nazy place, navy le influenceur mody sary mivolagna tsisy raha tsy volagnina gauche à droite, mitsikoriky raha Madagascar agny, mitsikoriky ny ambila tranquille Madagascar ho an'ny atsika ty andafy. Aty ny fiaignana atsika, aty ny agnanaovantsika fiaignana.
Fati atika mutsari mvula na Facebook yetu mangasari mvula Madagascar tok tuzoto atika jabu milandengaltra Madagascar naza pivula ngazi nana rum diaspora nana rum asar manonga prisa Mikaelu petka la Réunion petka en France petka andengaltra Madagascar fona royu a Madagascar tis bénévole arrêtez a Madagascar tis bénévole you ko tis skandave ti influencer bête bro Madagascar man russo mutsar tis rati vlaina gauche vlaina droite avendave ti basaki vula zoso ambilana ro Madagascar ambilatika rawota zombelatika Madagascar yuro Malagasy manampaezana vitandro mangambota YouTube ko or sasen mga sar mo boka secret sasen or mga sari kurang amnula Madagascar ay aboka secret na gauche aboka secret na droite ana ruma tsjer zala ana ruma tsjer ambilana ro tka ko fandava ti ambila politique Madagascar bako mga sari vula tstia vaza ambaraza zov gasna vendave tsita tratas vaza espèce de malade va azov gasna vendave tsita tratas vaza mga sari tsibila vaza andra juel na tu zena to excuse tsibila vazanchun est-ce que na roju tsibila ana rotka jabendave ti la Réunion Marseille ko Paris startas vaza wa tajavtika tsifta devambola nyela tsika Madagascar azov le dienela na Madagascar ta vola ke zina vendave ti zipu de Madagascar gratuitement ana roma tsjer manganul tsjer zala mi vlanga ramari ande angalta Madagascar zeka zaka dalena ro ulande influencer na ro to na ro gauche to na ro droite or sasani mande banga studio abi api vlain ro boy sarin president on zo sarin president on you fa matet kambarok voka Malagasy sis president on Madagascar tsi gas tsi pandus Madagascar faz un reto ro pangalata marun pangalata lefa baka Madagascar ro joti ma ese creo mutsar mvulambulang na nyima na ro tsivlanga na ro ninu nyela na ro to Madagascar marum ro ninu totsika we ino diaspora malgacha kwa iya vulanga na ro ka nyela na ro Madagascar on détourner volan Madagascar o sasa nchek de société na udin vola o sasa nchek na nyantie na ro mutsari ande vulanga azo tikene president ambela ro miasa zetsim jeri na Rajuel na yo na Mikael yo na Ravalman na yo na Siten yo mangina tika a jabenda feti amreska politique ambilaro mapandrus tananandro soi-disant atika manya fa imponda feti atika tis participation to atika Madagascar a kochemne vatika mga sarbudi sarin vulanga gauche à droite atika jabna venda feti mi vula réseaux sociaux échec alombara voka Malagasy ze jabo échec ze na tele ze vendave tu multimilliardaire alors que zéro total ze jabio tis pasa ki vulanyetu azo millionnaire gas na vetu nangalta baka vola na ndesi etu si possible ndave tu yasa no millionnaire impossible ze kazakadale soit no millionnaire miara mia sabula Madagascar bangalata ako asa normal etu bon un homme tu vivre normal un homme zuma ulmbelwono a Madagascar ne tok tumis zuma ulmbelwulu fali problem wazun influencer bakanda febreto azun role ni asata nangalta détourner vola sitkanda fetu ni antetska vula an Rajuel na rati alors qu'an Rajuel na zeulun tuanan voka Malagasy japta Madagascar ni antetska vula mwa mareko tska vula Mikaelu rati kwa afka mareu avio to tska rati kwa azun influencer an raf jotizing zavam zek mi sasen mi ala ndafeti nas post mi doko Madagascar mesa pour 5 ans mangalta because pudim lefa ndafeti ramis zengi toklia divatika na ro diaspora anaro diaspora ndafeti rol jab nangalta volo mis nangalta volan kinap so chek nangalta volan ninu o mis DG ninu détourner vol o mis ministre ninu ndafetu na nzi na roing inze roing ya lua inze heroin bako ngati na ro diaspora o anaro tsimandin tsimata paseng anaro mis détourner vola to nangalta Madagascar li fasa na roti nyante ro masal may vula Madagascar zo mangi na tika manum kunyani
ajanona eky vidéo narô vidéo de merde io ajanona ambilaro migere Madagasikara atsika koa misy vola diaspora ino raha ataonarô diaspora io mamoria vola narô magnanaova plus vanga tracteur alfasagny vozagna haitry vanga peinture baka aty amy solde igny agnanovagna peinture nino bureau ny commune vanga friperie rasaigna amy vahoaka fa narô tsy mandeha makadala olo eto narô olo andeha kadala narô sanandra zala misy sasany vola nialako karaha manaka 2300 euros zay ça coûte 60 millions zay ma olo verijerinarô zala na eto anao tsy miasa andra raiky fa patron anao dosony miasa anao nde risque avinao mba atoa anao risque avinao dikan'izay misy tapokondrana azonao zay kazakadalegna zay matetika ambarako olo andafy magnanaova karaha ataoko anarô monsieur le président za mitady plasy za empaka za mitady plasy andaminatsika Madagasikara io tsy anarô magnasary zay tsy mitady plasy zay koa tsy sara tadiavinay Madagasikara espèce de malade va espèce de malade va zay kazakadalenarô eto kazakadalenarô atsika jiaby andafy eto mikofoko mifôma randraigny tsy magnasary raha Madagasikara ambila andafy tanigny fatsika impôty fo volagna kazy magnasary or sasany zao mangina ambilava Madagasikara misy olo nianatra a Madagasikara misy olo mahay baka amitsika fo mampisaposapoto raha io oka le retse raha tia Madagasikara androso atsika za mangataka amitsika 3 mois mangina va Madagasikara mandroso 3 mois mangina tsy anarô masary mody mi-influencer avy koa rô mpano politique bête aby rô mandefa dossier aminarô ty mandefa nino taka risasana alo volaniko eto mikekieky olo andafy aty ataova zao stop mangina atsika aty tsisy raha atsika azafady a Madagasikara bako basy eky atsika baka andafy aty na La Réunion na Maurice na Mayotte na en France magnasary volagna publication za tsy mitady toerana azovy tsy mitady toerana diatsika nandeha ty mitady vola ke intsika mahita vola latsika tsy alegna anarô magnano zay verijery magnano zay tsy jery magnambany jery vahoaka amizay koa vahoaka gogo amizay mivola merci tonga soa anao tonga soa misy tonga soa zay io andeha mono anarô fo ko zay baka andafy aty niala andafy aty nandeha Madagasikara andeha mono Madagasikara fo ataovagna tsaigninarô andeha mono Madagasikara fo zao ma olo iala amy karamatsara ty iala amin'ny velon-tegnanany ty andeha doko Madagasikara andeha soi-disant bénévole le retsy mandini etsika voka malagasy mandinia bako okeky anarô mpagnano politiky ampiadiviny influenceur amty Facebook ty fa io sisy andra mandroso Madagasikara tompoko mifagnaraha anarô antranarô mifagnaraha atsika antratsika voka malagasy io na olo ni Andradroelina na olo ni Marc Ravalomanina na olo njovy raha ohatra izy vognona mpandroso Madagasikara miasa miaraka le retse fambilan influenceur andafy aty ro jiaby mitady toerana prouvé ko aminarô boka zavanarô iny raha mandalo azovy tamindrô diaspora tandafy teto tsy nitady fialany Andrajoelina Mikael niaraka nazy toerana ro jiaby bravo ro jiaby amin'ny eritreritrinô amin'ny dradrabagnandrô ro jiaby tipody Madagasikara tiangala toerana tiangala lamone tompoko zava amizay ko ro tsy nazo toerana iny raha ataondrô ziska niany ty olona mandro ny tologno taty mbola ratsindrô fo zevy fitiavagna tanindrazana zegny ve fitiavagna tanindrazana oka le retsy oka tompoko raha tia tanindrazana mary atsika Madagasikara amy France aty mangina ambilaro mijery izy magagazana tany agnifatsika impôty atsika tsisy raha vita atsika volagny alors que atsika magnefa
Aty misy zon'olombelogno na atsika tsy raha vita lera volaindreo vazaha atsika wa wifo tsisy zay à Madagascar fa tsy fiaignatsika ambilao la Madagascar migérer à Madagascar point barre. Ary eto maragny koragna na karany na chinois na arabo raha ohatra izy magnampy Madagascar mipetraka Madagascar gasy karaha atsika izy rony fototrao ary voka malagasy kazamety avandesany zay influenceur andafy aty misy problème ndraiky karany ndraiky arabo ataonao karany tsy manjary arabo tsy manjary chinois tsy manjary ro io ny namana ro io ny namana ro mihegny ao ro io ny azahoana ro trosa ao ro io agnatin'ny fiarahamonigny na ro ambilaky zegny ny azoko ambara avoka malagasy fa tsisy marigny zalaza olo jiaby andafy aty magnasary manao président Mikael nananao ro olo teo oka aloha atsika voka gasy atsapa tegna